Hello, jingkíng kumríksudung appíng lopé, ngo supak potarpé gílendung. Leti oying ko nangkap gídung, ajon kídíng potar sé. Eko séko leti oying kídím dodon, appíng comment box lo lubilang, aipé mépé lubisumílo. Oke, potar sé lakapé gídung. Oh no! Kabegé dubo potar sidu. Leti oying dém dekhai pomna madung ajjoko. So video sin appíng kabilang, like bilang, share bilang, odokké appíng asam katé lutok, skip mapé. Sé leti oying dé. So ajon kídíng. So ajon koné singom nakap gímíndungai. Gínalé dé dubo. Sé kangtok leti oying dém. Sé ngolu leti oying émdak. Dekhai pon ajjoko. Sé bí nale tubong ajjoko. Aipé dopodak, rangéla sin dodak, bajila sin dodak. Simsiro town sohorlo sémbulum régel dopadak. Kintu do:lung so sémbulum répamang, potarlo gína nagéna domílé hol. Ajon kídíng katok, sé potar sé gejigai gabo, kisuman dé supak sin amdang letelai mara. Lepona mam kídí sé aidubong, botor sin milidung, pédong sin olíkdung, do:nyi sin kalíkdung maje maje. Aipé kabo anpé jaldung, ampir sé. Odokké ajon kídíng, ngo agom lutin lumílo nohobo, ngo supak oyingém sin nai, nolum sin lupo sé. Supak ajjoko bojék tutu magong nakopé. Sé bulu tu inde dungam dubo. Sé amar si kapé jallang duji, sémbulum supak ngo nabom yebong. Bojéko naletto kato ajon kídíng. Hello ajon kídíng, ngo nalet tubong, nonye ka? Nalet tubong. Dehai bito naton? Iyo kídíng nato. Édé. Bíye plastic ko natung, odokké ngom sin ajon nadom subitung, ngo si ngo dal nalen namangai. So, konéng onis nalet nato bitung ajjoko. Odok supak ukumpé ngolu gíyekubong, odokké sébum kochu dunia pé ranggel doyekung, odokké nolu sin supak nanggen dotok, aipé dopodak, odokké so korema, notun pé notun op sana. Odokké video sin appíng kabilang, like bilang, share bilang. Odokké next video pé bye bye.